Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1. E mo kestion, li lor zakat lor lor. Dapre mo konesans, ki mo ena bizin tir zakat lor bizou ki nou posede. Me resaman, enn frer inn dir mwa, si bizou la, li for personal use, pa bizin tir zakat lor la. Li parey kouma loto ki nou pe servi. Eski li vre sa? De lapar de nou frer Ibrahim Boudan. Alor, normalman, li depann, kan ou pe koz lor, eski bizou madam, oubien lor ki ou finn garde kom enn rezerv. Lor ki ou finn garde kom enn rezerv dan ninport ki form li ete antan ki enn zom, li zakatable. Savedir si ou'nn gard enn bar lor, ou'nn gard sertenn bag lor, oubien bann bizou, ou'nn gard li kom enn sekirite, demin ou pou vann li si ou anvi, si, koumadir, ou dan difikilte pou servi. Alor, oubien ou'nn gard li kan arive bizin servi li, oubien bizin donn dimoun, bizin donn ou tifi, et cetera. Alor sa bizou la ena zakat. Par kont, si ou pe koz bizou pou enn madam, madam so bizou, normalman, ena diverzans dopinion lor la, lor lakestion, eski madam so bizou, li ena enn konple, de konple, trwa konple de bizou, eski ena zakat lor la? Alor, boukou bann oulama dir lor bizou bann madam, bizou, setadir ki zot servi pou zot sa, bizou ki apartenir a zot, alor, pe inport, zot servi, zot pa servi, pena zakat lor la. E ena lot lopinion ki, dan tou sirkonstans, bizou enn madam ena zakat lor la. Ena fer diferans ant bizou ki li mete toulezour, pena zakat, e bizou ki li garde, ena zakat. Me anfet, lopinion pli otantik, se ke nou bizin gete si enn dimoun li ris, li posede. Alor, donk, kifer nou dir, kestion ki enn dimoun kapav dir, eski si enn dimoun ena bizou, vedir li ris? Pa neseserman. Enn dimoun li kapav ena enn konple bizou, me selman, li pena likidite, li pena larzan. Alor, li ena enn konple bizou ki vo 150 000 oubien 200 000 roupi, me selman li pena likidite, li andete, li dwa lalimier, li dwa, et cetera. Kot li gagn sa konple bizou la? Le zour de so maryaz. Alor, dan sa ka la, si bann dimoun ki trouv dan sa kategori la, zot ena enn bizou, enn konple bizou, me selman zot pena likidite, enn madam, li pa konsidere dan kategori de bann ris. Alor, pena zakat lor so bizou. Me si enn madam, li konsidere dan kategori de bann personn ki ris, ki vedir ke li posede, li ena larzan likid, li ena larzan, ki vedir so bizou, se deklarasion de so rises, se manifestasion de so rises. Alor, dan so ka, zakat aplikab lor so bizou, li garde oubien li servi, zakat aplikab lor sa bizou la. Kestion swivan. Salam aleykoum, Sheikh. Kan nou kre enn kont banker pou bann zanfan, labank donn nou enn kado sak lane, donn zanfan la kado sak lane, kan li ariv enn tel som. Eski gagn drwa pran sa kado la? Alor, kado, si labank pe donn enn kado e kado la li legal, par exanp, enn liv, enn diksioner, pena okenn mal si enn dimoun li pran sa. Pe inport ki, par exanp, si enn non-mizilman donn ou enn kado, eski ou gagn drwa pran? Eski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn pran kado depi bann non-mizilman? Wi. Eski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn pran kado depi bann Zwif, alor ki bann Zwif, zot sours de zot larzan, li ti baz lor lintere? Eski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn pran? Biensir, li finn pran. Alor, osi lontan sa ki pe done la, li enn kiksoz ki permisib an Islam, pena okenn mal. Kestion swivan. Si dan koup, a sak fwa ki ena lager, diskision, misie la dir so madam, pa fer mwa donn twa to talak, oubien mo pou donn twa to talak, eski sa talak la konte? Oubien li bizin pronons li bien, mo pe donn twa to talak. Lerla li konte. E ki ler 6 mwa, bien lor la, de lapar de nou ser Nashar. Alor, toudabor, fodre pa ki nou badine avek sa. Parski talak, li pa enn kiksoz ki badine, parski mem dan badinaz, li konte. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Thalathatun jidduhunna jidd, wa hazluhunna jidd." Trwa kiksoz ki so badinaz, li konte, so serye, li konte, so badinaz, li konte. Alor, parmi ladan, se kan enn dimoun, enn misie dir so madam, "Mo donn twa talak," apre dir, "Mo ti badine," li konte. Alor, fodre pa nou zwe avek sa. "Mo pou donn twa to talak, mo pou donn twa to talak," enn zour li pou rate, li dir, "Mo'nn donn twa to talak." Alor, lerla tro tar. Alor, donk, dan sa ka la, sa ki ou misie dir, li pa'nn donn ou talak. Savedir pena talak la. Me selman, li pe riske so menaz. Si li pou kontigne, enn zour, li pou rate, li pou dir ou, "Mo'nn donn twa to talak." Kan li dir ou, "Mo'nn donn twa to talak," li konte. Me tan ki li pou dir, "Mo pou donn twa dan lefitir," li pa konte. Kestion swivan. Eski ou kapav donn enn fami, eski nou kapav donn enn fami zakat ki pe bizin larzan pou aranz so lakaz? A note ki li ki travay e so misie osi travay. Travay, li pa enn rezon pou donn zakat oubien pou pa donn zakat. Li pa enn kestion travay, sa. Li enn kestion eski li mizer oubien non. Savedir, kouma nou kone enn dimoun mizer? Se ke lafin di mwa, so bidze, li pa arondi, so larzan ki li gagne, li pa arondi so lafin di mwa. Savedir, so depans plis ki so rant. Lafin di mwa, vedir, li ena enn trou. Si, par exanp, so depans lafin di mwa, enn depans normal, san exazerasion, li vo 20 000 roupi, me so lapey lor 15 000. Savedir sa dimoun la, li pov, li merit zakat. Alor, ou donn li zakat, sa ki li anvi, li fer avek sa. Li ranz lakaz, li aste enn motosiklet pou li, li aste enn portab pou li, sa se so drwa sa, ou pa gagn drwa kestionn li. Osi lontan ki ou kone ki li pa pou servi li dan kiksoz haram, ou donn li. Alor, donk, si li pe bizin enn som larzan, zakat pou li ranz so lakaz, e li dan kategori dimoun mizer, wi, ou kapav donn li, parski lakaz, se enn kiksoz ki vital azordi. Se enn kiksoz ki tre inportan. Li parey kouma enn degre mwins kom nouritir. Savedir, si enn dimoun ki pena nouritir, li pa pou kapav viv. Me an deziem lie, enn lakaz, li tre inportan pou madam e zanfan si arive misie la mor. Alor donk, dan sa ka la, si li enn dimoun ki li pena so larzan, li pa sifi pou lafin di mwa, alor wi, dan sa ka la, ou kapav donn li zakat. Kestion swivan. Salam aleykoum, bhai, eski tou mizilman, omwin enn fwa dan lavi, bizin fer enn khatam Koran? Jazakallahu khairan, de lapar de nou frer Mohammad Hatia. Alor, nou frer Mohammad Hatia finn anvoy mwa enn foto de lapar kelkin ki sipozeman ena konesans, ki pe fer sa vinn enn lobligasion. Halal, haram, obligatwar, sa se selman pou Allah sa. Mem pa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pa gagn drwa dekret enn kiksoz halal oubien haram par limem. Dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Ya ayyuhan nabi", o profet, "lima tuharrimu ma ahallallahu lak?" Kifer to fer haram, kifer to rann haram kiksoz ki Allah finn fer permisib pou twa? Alor donk, halal, haram, selman dan, vedir dan diskresion Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, pou dir ke enn fwa dan lavi, bizin fer enn khatam Koran, koumsi ou finn inpoze. Ou finn fer sa vinn enn lord, ou finn fer sa vinn enn lobligasion. Eski Allah finn fer sa vinn obligasion? Non. Eski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn fer sa vinn obligasion? Non. Me eski li rekomande, omwin dan Ramadan, pou terminn enn Koran? Wi. Li sunna. Kifer nou dir li sunna, ki omwin enn fwa dan Ramadan, nou terminn enn tilawatul Koran depi Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, ziska Minal Jinnati wan Nas, parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn fer li pandan lemwa de Ramadan. Me pou fer sa vinn obligatwar, fodre Allah dir, fodre Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mo pa tir sa par mo lespri. Kestion swivan. Assalamu alaikum. Si enn personn li fer Umrah dan Ramadan, li gagn rekonpans koumsi li finn fer enn Hajj, li finn fer enn Hajj. Alor, donk, eski si enn dimoun finn fer Umrah dan Ramadan, li finn gagn rekonpans enn Hajj, eski lobligasion de Hajj tonbe lor li, de lapar de nou ser Noush Batoulia? Non, la ena de kiksoz ki nou bizin pa fer konfizion. Nou ena bann kiksoz ki apel sa merit. Me nou ena bann lobligasion ofisiel. Alor, nou pa fer merit ranplas nou lobligasion ofisiel. Alor, donk, sa se merit. Vedir, kan dimoun li fer Umrah pandan Ramadan, li koumsi li finn fer enn Hajj, sa se koumsi par merit. Me so lobligasion, li pa pou egzante de sa lobligasion la, tan ki li pa fer sa si li ena lemwayin. Kestion swivan. Salam alaikum, Oustad, eski nou gagn drwa asiz lor lili, fer lektir Koran, de lapar de nou frer Shi-Ika? Alor, normalman, lideal, se ke enn dimoun li asiz dan enn plas konfortab, enn plas kot, vedir li pli apropriye, lor so mousalla, oubien lor latab, lor enn sez, lor enn sofa, oubien anba, lor moket, par exanp, si dan so lamezon ena moket, dan enn plas prop, li trap Koran la dan so lame. Me eski lor lili gagn drwa? Pena okenn plas ki anpes sa. Si lili la li prop, e pena okenn kiksoz ki anpese, kiksoz ki vedir ki pou salir sa Koran la, abe pena okenn mal, parski Allah subhanahu wa ta'ala pa finn anpes pans Allah an pozision debou, oubien asiz, oubien, vedir alonze. Vedir, fadhkurullaha, Allah pe dir dan Koran, fa idha tma'antum fadhkurullaha, vedir, qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Alor, pans Allah debou, asize e osi lor flan, an dorman. Alor donk, Nou gagn drwa pans Allah an dorman. E pans Allah, se enn parol zeneral. Li kapav, vedir, si enn dimoun pa kapav fer swalat debout, li kapav fer alonze. E dan swalat, ena lektir Koran. Savedir, pena okenn mal. Si enn dimoun li trap Koran dan so lame, e sa plas kot li pe asize la, li prop, e pena personn pe mank respe lor li, dan sa, vedir, kan li pe lir Koran, be gagn drwa lir Koran lor li, pena problem. Kestion swivan. Salam aleykoum, eski enn madam dan ler Jummah, apre ki deziem azan fini done, eski li gagn drwa fer bann tranzaksion tel ke shopping, et cetera, de lapar nou ser Noushifa? Wi, enn madam li gagn drwa fer shopping mem kan Jummah pe fer. Mem kan namaz Jummah inn debout, pe koumanse, li gagn drwa fer so shopping, parski namaz Jummah pa obligatwar lor bann madam. Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, "Idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ah", kan lapel a lapriyer le zour de Jummah pe done, alor donk, "Fas'aw ila dhikrillah", fer vit al ver lapanse d'Allah, fer swalat, "wa dharul bay'", e deles bann tranzaksion, sa pe koz konsernan bann zom. Kestion swivan. Dokter finn preskrir enn siro touse pou mwa, e ladan ena enn ti poursantaz letanol. Eski li permisib pou pran li? De lapar de nou ser Moushira Meher. Alor, si sa poursantaz metanol la, li minim, alor pena okenn mal ladan, osi lontan ke si nou pran sa medikaman la dan so doz preskrit, li pa amenn soulezon, li pa amenn livres. Nou fer diferans ant lalkol avek enn labwason ki ena lalkol. Lalkol an limem, so enn gout osi li haram, nou pa gagn drwa touse. Par exanp, ena enn ver divin. Eski mo gagn drwa pran enn gout ladan, met lor mo lalang? Non, haram. Par kont, ena enn zi, oubien siro, ladan ena 1% lalkol, oubien 0.5% lalkol. Eski mo gagn drwa bwar li? La ena enn lalwa dan Lislam, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ma askara kathiruhu fa qaliluhu haram." Donk, tou bann, vedir labwason ki, kan nou pou pran li an gran kantite, li pou fer nou gagn soulezon, gagn livres, alor so pe, li haram. Savedir, sa se lalwa la. Si, par exanp, dokter finn preskrir ou pou bwar de kouyer sa posion touse la, si ou pou pran sa de kouyer la, e sa pou amenn livres, savedir sa medsinn touse la, ou pa gagn drwa pran li. Me si ou pe pran li de kouyer, li pa afekte ou dan okenn fason, li pa fer ou gagn livres, ou gagn drwa pran li, inshallah. Kestion swivan. Salam aleykoum, eski nou bizin tir zakat lor nou accumulated passage benefits ki nou pa ankor claim? Non, zakat pa aplikab lor larzan ki pa dan nou kontrol. Tou rises ki nou posede, me ki pa dan nou kontrol. Par exanp, passage benefits, oubien nou ena enn fon de pansion ki gouvernman, vedir, kontribie e nou isi nou dedwir dan nou lapey, vedir san ki nou, savedir par fors. Par exanp, nou konpagni dedwir dan nou lapey, met sa dan sa pension fund la, oubien enn dimoun nou prete enn gro som larzan. Alor, tou nou bann larzan deor ki pa dan nou kontrol, li pa zakatable. Kan li zakatable? Kan ou gagn ou passage benefits, le zour ki ou gagn ou passage benefits, ou tir 2.5% de lasom. Kestion swivan. Salam aleykoum, nisab pou tir zakat, li 85 gram lor. E ena diferan grad lor. Ki kara ki bizin servi pou kalkil zakat, de lapar de nou frer Zak Ali? Biensir, kara ki nou servi, se 85 gram lor. Alor, formil pli sinp, napa konplik nou lavi, vedir, nou al kone 18 kara, vedir komie gram li pou fer, 25 kara, komie gram li pou fer, et cetera. Pa fer sa. Sa ki ou fer, ou pez ou bizou. Enn madam, li anvi tir zakat lor so bizou. Li bizin gete komie bizou li ena. Par exanp, si li ena 300 gram bizou, e bizou la, li 18 kara. Tre sinp pou fer sa kalkil la. Nou fer 300 gram miltipliye par 18, diviz par 24. Enn madam, li ena 500 gram bizou, 21 kara. Kouma nou tir zakat? Kouma nou kalkil zakat? 500 gram miltipliye par 21, diviz par 24. Lerla ou gagn sa sif la, lerla ou tir 2.5% de sa valer la. Kestion swivan. Salam aleykoum, Sheikh, dan fatwa 553, ou dir ki kapav fer enn rakat adisionel kan imam pe fer witar, answit ou leve, ou terminn ou salat, pou ki ou kapav fer salat witar dan ler tahajjud. Me dan witar, ena dua, eski li enn problem? Pena okenn problem, parski sa aksion la, li form parti dan salat, li pena nanye an plis, setadir dua sa. Mem dan enn rakat, mem dan de rakat, mem dan kat rakat, nou gagn drwa fer dua. Alor, dua, li pa sanz, vedir salat la. Savedir nafil, dan nafil, nou gagn drwa fer dua. Alor donk, kan ou pe fer salat deryer enn imam pandan tarawih, ou anvi fer witar, ou kapav, kan li fer salam, ou leve, ou konplet ou salat per, lerla ou fer witar dernie ler, pena okenn mal. Kestion swivan. Eklersi mwa konsernan, eski li permisib pou donn zakat pou kelkin ki pe anvi aste enn lakaz? Nou fek reponn sa kestion la. si lapersonn ki pe anvi ranz enn lakaz, konstrir enn lakaz, enn dimoun ki mizer, e ou trouve ke so sitiasion bizin donn li enn lakaz, wi, ou kapav donn li zakat pou li konstrir so lakaz. Kestion swivant, mo ena bizou pou mwa, mo mama ti donn mwa kan mo ti marye. Mo misie so kas li gagne avan lafin di mwa, tou fini. Mo ni start enn ti biznes pou mwa online. Alhamdulillah, mo pe kapav fer enn ti savings. Eski lor sa bizou la, bizin tir zakat? Eski vedir ke mo bizin tir zakat lor sa bizou la? Dan ou ka, kouma nou explike, pena zakat lor sa bizou la pou ou. Dan ou ka, kouma nou explike, pena zakat. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.